ʻAe, aloha mai kākou, mahalo ka nānā ʻana mai i kēia panela, ka hālāwai kēia lā. He wā nō e kūkā ana me Lono nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā e walaʻau ʻia ana no nā aliʻi ʻekahi ma nā mokuna 12 a hiki i ka 22. No laila, e nānā pono ʻia ana kekahi moʻolelo e pili ana kekahi wahine make, a kāne make, a, a me kāna moʻolelo waiwai. No laila, e hoʻomākaukau kākou ma o ka pule, pule wehe, a makemake e noi iā ʻoe e Kaipolani e pule no kākou. Ke ʻoluʻolu. ʻO ia. Mahalo. ʻAuhea ʻoe e ka Makua aloha, eia mākou i ʻākoakoa i kēia lā i mea e hoʻonani aku ai iā ʻoe ma o ke aʻo, ka, ke kūkā ʻana i ka ʻEuanalio. Um, ma o nā palapala hemolele i palapala ʻia no, no mākou, i mea e aʻo ai, i mea e hoʻoponopono ʻia ai i mea e hahai mau ai i kāu Keiki ʻo Iesū. ʻO ʻoe pū me mākou i kēia manawa, e hoʻonaʻauao mai, e hoʻākea mai, e hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo, i mea e hoʻokele mau ai iā mākou i kā mākou hana iho, i, i kū, i, i kū ma ke ʻano he haumāna maoli nou. ʻO ʻoe me Lono nāna e hoʻokele ana a me mākou ka poʻe e komo ana, nā poʻe e, nā, ka lehulehu e nānā mai ana i kekahi wā, ʻo ʻoe pū me mākou, iā mākou e ʻimi mau ana e lilo he keiki kūhelu nāu e ke Akua ma ka ʻaoʻao lawena, ma ka ʻaoʻao ʻuhane, ma ka ʻaoʻao ke kino. Aloha nui ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kaipolani no ka manawa e Lono. Mahalo. Aloha nui. Uh, huikala mai iaʻu. ʻAe. No laila, hoʻokahi wale nō moʻolelo a kākou e nānā aku ai i kēia lā, pili nō hoʻi i kekahi wahine a kāne make a me ke kāula ʻo ʻElia. A noʻu, he mea maikaʻi loa ka, ka lohe ʻana i nā moʻolelo, a he mea maikaʻi ka haʻi ʻana i ka moʻolelo. No laila, ʻaʻole paha kākou e heluhelu ai i nā um, nā paukū a pau o, o ka mokuna, akā haʻi moʻolelo wau uh, ma kaʻu ʻōlelo ponoʻī. No ka mea, ma ka haʻi ʻana i ka ʻEuanalio, ke kūkala nūhou a Iesū Kristo e paʻa ai ma kuʻu naʻau, no laila, hoʻāʻo au ʻo kēia ka wā mua aʻu e hōʻike aku ai i kēia moʻolelo o ʻElia. Akā heluhelu nō wau i kēia ka pōʻaiapili uh, i loko o kēia wā. A ua hoʻomaka nā poʻe o ka ʻāina e hoʻomana i ke akua ʻo Paʻala. ʻO Paʻala, he, he akua ia um, nona ka mana o ka hoʻouna ʻana mai o ka ua. No laila, ua hoʻomaka nā poʻe e hoʻomana aku iā ia a kūkulu nō hoʻi lākou i kuahu e mōhai ai. A hele a huhū e, o, o, ka, o ke kāula ʻo ʻElia. No laila, ma, ma muli o ia hewa, o ka poʻe kauoha ke kāula e pani nā lani i ʻole e iho mai ka ua. A maloʻo aʻela ka ʻāina no ʻekolu makahiki me ka hapa. No laila, ua pilikia ka ʻāina i ka wī, a nui ʻino nā wāhine kāne make ia manawa. No laila, he hōʻailona kēlā e like me kēia mau lā, eh? Nui nā poʻe e noho ana ma ka ʻaoʻao o ke alanui, eh? Nā poʻe ʻilihune paha, nā poʻe home ʻole. No laila, e, e hoʻohālikelike kākou i kēia moʻolelo me ko kākou uh, mau mea e ʻike nei ma kēia mau lā. No laila, ka wahine kāne make i hānai aku i ke kāula ʻo ʻElia. A hiki maila ka ʻōlelo a Iēhova iā ʻElia i ka ʻī ʻana mai, E kū aʻe a hele aku ʻoe i kēia wahine e noho ana ma Sarepeta no Sidona. No laila, ua kauoha, ʻōlelo mai ke Akua, ua kauoha au i kahi wahine kāne make ma laila e hana, hānai aku iā ʻoe. Kū aʻela nō hoʻi ka, ka, ke kāula a hele aku i ka puka o ke kūlanakauhale, a ma laila ka, ka, ka wahine e ʻohi ana i nā, lā, nā lālā lāʻau, a kāhea aku i ka wahine e ʻī aku, E, noi aku wau iā ʻoe i wai naʻu, wai ʻuʻuku naʻu i loko o ka ipu e inu ai. A huli aʻe nō hoʻi kēlā wahine a hoʻomaka ʻo ia e kiʻi i ka wai a mea mai ke kāula, a noi aku wau iā ʻoe e lawe mai naʻu i kāu wahine pelena, pelena ʻuʻuku ma loko o kou lima. No ka mea, ua ʻike ʻia i loko o kona lima ponoʻī, a he pelena i loko o kona lima, e. A ʻī maila ka wahine, Ma ke ola ʻana o Iēhova ʻo kou Akua, ʻaʻole oʻu pōpō palaoa, hoʻokahi wale nō piha o ka lima o ka palaoa wali, wali ʻole, a ma loko o ka palela, a aia he wahi ʻaila ʻuʻuku i loko o kahi ʻōmole. No laila, ʻo ka ʻuʻuku wale nō i loko o ka ʻōmole a me ka palela, ʻaʻohe mea e ʻai ai, a ʻohi ana wau i nā lāʻau a ʻelua, e hele a hoʻomoʻa a hoʻomākaukau i meaʻai na māua, kaʻu keiki, e ʻai māua a make. ʻO ia ka ʻōlelo a ka wahine i ke kāula, e ʻai māua a make. A ʻī akula ʻo ʻElia iā ia, Mai makaʻu ʻoe, akā hele a hana ʻoe e like me kāu i ʻōlelo ai, a hana mua ʻoe i wahi pōpō palaoa ʻuʻuku naʻu, a lawe mai i oʻu nei, a ma muli, e hana ʻoe na ʻolua me kāu keiki. A no ka mea, e, ke ʻī mai nei ʻo Iēhova kou Akua, ʻaʻole e emi iho ka palela palaoa wali ʻole, ʻaʻole hoʻi e pau aʻe ka ʻōmole ʻaila, ka ʻaila, a hiki i ka lā e hāʻawi mai ai ʻo Iēhova i ka ua ma ka ʻili o ka honua. No laila, mea mai ʻoe, e piha ana kou hale, a hiki loa i ka, ka iho ʻana mai o ka ua. No laila, inā mālama aku ʻoe i kēia ʻōlelo, kēia kauoha, e pōmaikaʻi ana kou hale. No laila, hele kēlā, a hana ʻo ia e like me ka ʻōlelo a ʻElia, a ʻai ihola ko kona hale i nā lā he nui. No laila, ua ola, ua ola ke keiki a me ka wahine i ka mālama ʻana i ka ʻōlelo a ka poʻe, kēia poʻe kāula o ʻElia. A mahalo aku wau kēia moʻolelo no ka mea, ʻike wau i ka mana o ke Akua i loko o ka lima o kona uh, kāula, eh? A inā hoʻolohe pono kākou e, ʻo ka pōmaikaʻi nō e loaʻa ai iā kākou e like me kēia wahine kāne make a me kēia keiki ʻaneʻane i make. No laila, ʻo ia ka moʻolelo, a eia ka nīnau, a kahi mau poʻe nīnau a kākou e kūkākūkā ai, a pehea i hōʻike ai ka wahine i ka manaʻoʻiʻo i loko o Iēhova? A pehea, he pilina paha ko kēia moʻolelo me ka mea i palapala ʻia no Iesū Kristo, kona wā e ola ana? A he aha ke kuleana o nā poʻe kāula i ko ke ao nei? A pehea kākou e hoʻohālikelike ai me nā mea e hana ʻia nei ma kēia mau lā hope nei? No laila, he mau nīnau kēia e hoʻonoʻonoʻo ai. Um, no laila, pehea ko ʻolua manaʻo? E hoʻomaka me Kaipolani, a laila, na Kēhau e hōʻike wale mai nō i ko ʻolua manaʻo. Wow, kēia mau nīnau nui loa. ʻAe. Maikaʻi naʻe, maikaʻi naʻe. Puni wau i kēia moʻolelo. Um, oki loa no kēia wahine kāne make. I mean, Ma ka noʻonoʻo ʻana i kēia pōʻaiapili, ʻoiai he wā wī, ʻeā, a ʻo ia ihola ka loaʻa, kēia mea ʻuʻuku wale nō ka ʻaila a pēlā pū kēia mea palaoa wali ʻole. A he nīnau, he noi nui loa kēia a ke kāula e noi ana iā ia. Ak, I mean, inā ʻaʻole, a I mean, ʻo ka make wale nō. ʻAe, ʻo ka make wale nō. ʻO ka make wale nō ana ka hopena. No laila, inā ʻae, ʻaʻole paha ʻae, ʻo ia ana ka, ka hopena. Eia naʻe, ʻoiai ʻo ia ihola a noi mai ana kēia e hānai aku iā ia i ka mea hope i loaʻa. No laila, ʻo, ʻo kēia kekahi mea, pehea ʻo ia i hōʻike ai i ka manaʻoʻiʻo i loko o Iēhova? I mean, pēlā ʻo ia, and noʻu he pilina paha kēia no ka. uh, moʻolelo no Iesū Kristo kēia, no ka mea, noi ʻia mākou e hāʻawi pau loa i nā mea a pau i loaʻa, i mea e hoʻonani ai i ke kāula iā Iesū, ʻo wai lā, i mea e hoʻohanohano ai, i mea e kūkulu ai, hoʻomau ai, hoʻokumu ai, he aha lā ka huaʻōlelo e hoʻokomo ai i laila, hāʻawi pau loa i ka loaʻa. A laila, pōmaikaʻi. A ʻo ia kāna, ʻo ia ke kumu, noi mai ʻo ia e hānai mua mai iaʻu, a laila e pōmaikaʻi ʻolua. A pēlā nō. A pēlā pū kēia manawa kekahi, ʻeā? Pono e hana mua, no ka mea, ma ka hana ka ʻike. Pono kākou e hana mua, a laila e pōmaikaʻi ana nō kākou. A pēlā nō no Iesū kekahi, ʻeā? Pono kākou e ʻimi mua i ka hāʻawi aku, a laila hana, ha, hāʻawi aku, hana aku, he aha ka mea e hana ai, a laila pōmaikaʻi. Mahalo a nui a e Kaipualani. Noʻonoʻo aʻela au no ko kākou mau poʻe kūpuna ma mua o ka hiki ʻana mai o nā poʻe mikioneli, Kalikiano paha. A ua maʻa nō hoʻi kākou mm. ka Hawaiʻi i ka mōhai. Uh, e like me ka, ka lawaiʻa ʻana i nā loʻoka iʻa, hāʻawi ka iʻa mua, a i ʻole ka iʻa maikaʻi loa e ma luna ka, ke kuahu. No laila, ua ʻano maʻa kākou i ka mōhai ʻana. No laila, i ka lohe ʻana i ka mōhai ʻana i ke Akua, ʻo kā ke Akua Keiki kāne ʻo Iesū Kristo, koʻu manaʻo, ua pā ka naʻau ko kākou mau poʻe kūpuna, a i kuʻu nānā ʻana kēia moʻolelo, ʻaʻole wau i noʻonoʻo mua, akā, ʻo ke keiki ʻaneʻane e make ana, ʻAʻole wau ʻike pehea e ʻōlelo ai ka pilina ma waena o kēia keiki ʻaneʻane e make ana me Iesū, akā ʻo Iesū ke keiki kāne o ke Akua, a na ke Akua i mōhai aku, eh, hāʻawi aku i kāna keiki no kākou. No laila, ma muli o Iesū e ʻai mau ana kākou, ʻae, ma ka ʻuhane, a ka wai, ka wai e ola ana a me ka pelena, eh. e, e po, um, popopo ʻole ai. No laila, manaʻo wau ʻo kēia he ʻano hōʻailona e wānana ana no ka mōhai, ka molia ʻia, ka molia ʻana o Iesū Kristo, a kēia keiki kāne e moe ana i lalo, ʻae, a no ʻekolu lā, a ma o ke kauoha a ke Akua e puka hou mai ana ʻo ia, no ka mea, ua loaʻa iā ia ke kī e hoʻōla ai um, kona, kona ola kino, kona ola ponoʻī, a pēia pū nō hoʻi na, no kākou a pau loa. No laila, ʻaʻole loa wau ʻike pehea i hāʻawi aku ai kēia wahine i ka ʻaina hope loa i kahi um, kanaka uh, He ʻano malihini, eh? Kaʻu i lohe ai ʻo kēia wahine ʻaʻole ʻo ia he wahine haipule, ʻaʻole he wahine hoʻomana i ke Akua. No laila, ʻaʻole ʻo ia kamaʻāina. ʻO kekahi mea, inā nānā kākou i ka palapala ʻāina no ʻIseraʻela ʻo ʻElia, ʻeā? Ua pono e haʻalele i mea e kipa i kēia wahine ma Sidona. He, he ʻāina ʻokoʻa loa, ʻaʻole ʻo ʻIseraʻela nō ia. No laila, pololei, ʻokoʻa paha ka nānā ʻana, ʻokoʻa ka lāhui paha, he ʻāina ʻokoʻa nō, no laila, he malihini maoli. No laila, i kēia mau lā hope nei, ʻo ia paha nā poʻe e, e aloha aku i ke Akua i kēia mau lā hope nei, eh? Nā poʻe i kamaʻāina ʻole i ke Akua. A ke ʻike ʻia nei nō hoʻi ka hana, ka hana ʻia ʻana ma ʻApelika a me ʻĀsia, ke komo, ke komo nei nā nui poʻe i loko o ka ʻekalesia. Ma mua, ua malihini lākou i ke Akua, akā kēia mau lā, ke hāʻawi nei, ke hāʻawi lilo nei ko lākou ola e no ke kūkulu ʻia ʻana o ka hale o ʻIseraʻela i ka hale a ke Akua. No laila, mahalo a nui. Pehea e Kēhau, he manaʻo paha kou a ʻano laulā a nui ʻino kēia mau nīnau, akā pehea i kou manaʻo? ʻAe, a kākoʻo nō kā ʻolua i hāpai ai. A ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo pū ai e pili ana kēlā wahine he malihini e like me kā ʻolua i hāpai ai. He no ia ʻano pōʻaiapili, he. He hōʻailona i ke aloha nui o, o ke Akua iā kākou, ʻaʻole nānā ʻia ʻeā ka lāhui, a ke kūlana o ke ola. A ma kēlā wā āna e hoʻomākaukau ʻia ai ʻeā e ke Akua, manaʻo wau ʻo ia nō ko ke Akua um, hānai aku i kēia wahine malihini, kēia wahine kāne make, i hiki ke mākaukau no ko ʻElia hiki ʻana mai a laila launa a a hoʻokō i kā ke kāula e um, e noi e noi mai ana. A no laila, noʻonoʻo pū wau e pili ana nā alakaʻi ma ka hale pule i kēia mau lā, kekahi mau mea, kekahi manawa, he noi ʻokoʻa a i ʻole he mea a i makemake ʻole ʻia e ka poʻe lālā o ka o ka hale pule kekahi noi e noi ʻia ana e nā alakaʻi akā naʻe, inā nō e hoʻāʻo kākou e hahai mau ʻoiai he ʻaʻole paha kākoʻo ʻia a i ʻole a i ʻole he mea e ʻokoʻa ai i ka naʻau ma ka hoʻolohe ʻia pēlā aku. Um, manaʻo wau he alakaʻi, he mau alakaʻi e noʻonoʻo ana i ka pono o kākou ʻeā ka poʻe. A, a inā nō ʻo ke Akua ka mea nui e nānā ʻia ana a na nā alakaʻi e hahai ana A ʻo ia nō ka mea e makemake ʻia ana kākou e hahai pū i kēlā mau alakaʻi ʻoiai e hahai ana iā Iesū a me ke Akua no laila. Uh, yeah, so ʻo ia nō kekahi o nā manaʻo aʻu e noʻonoʻo ai. Mahalo a nui. He wā kaʻawale kēia me ke Akua, he wā hoʻāʻo kēia. A he hoʻāʻo nui ia o kēia wahine kāne make e mālama aku i ka ʻaina hope loa, a e hānai aku i kāna kāula. A he mea hoʻomakeʻaka kēia no ka mea, ʻo kuʻu kuleana ma ka ʻāpana ʻo ia hoʻi ka ke alakaʻi no ka mikiona, eh? Yeah. And ʻaʻole wau i hoʻomākaukau i ka ʻalemanaka, eh? e hānai aku. No laila, ʻo kēia ka haʻawina kēia lā, ʻōlelo aku wau i nā, nā poʻe, ei, inā mālama kākou i nā poʻe kauā a ke Akua, e pōmaikaʻi ana kākou. no laila, pau ka papa kula kāpaki, hele mai nā nui poʻe a piha nō hoʻi ka ʻalemanaka. Akā, hōʻike wau i nā poʻe a pau e hoʻolohe mai ana, uh, ʻo nā poʻe kau, ʻo nā poʻe kaua, nā poʻe e hoʻokaua ana i ke Akua, ua wae ʻia, ua poni ʻia lākou a no ko kākou pono, a inā hoʻolohe pono kākou i ko lākou mau kauoha, a me ka naʻau pēpē, a me ka naʻau haʻahaʻa, e, e loaʻa ana iā kākou ka pōmaikaʻi. A ʻo kekahi um, kauoha a nā poʻe kāula kēia mau lā i kūkulu, kūkala mau uh, i ko ke ao nei, i, i nā poʻe i loko o ka ʻekalesia, nā poʻe um, a pau o ka honua nei, ʻo ia hoʻi e hoʻomākaukau i hale hoʻāhu, uh, ka mea ʻai nō hoʻi. E hoʻomākaukau i mea ʻai no ka wā wī, ʻAe. No ka mea, ma ka wā maikaʻi, hele kākou i Costco, kūʻai, kūʻai nui. Loaʻa ka ʻai, a hele i kahakai, loaʻa ka iʻa. Akā, he wā wī, a kō nā, mm, pehea ʻōlelo ai, nā kenekulia o, o ka moʻolelo o nā kānaka e noho ana ma kēia mau lā, eh? No laila, e hoʻomākaukau kākou uh, no ka wā wī. Uh, inā he mea e, e kanu ai, e mahi ai i kekahi uh, mea kanu, uh, no ka wā e hiki mai ana, e, e kanu kākou, e mahi kākou. Inā he mea e kūʻai ai i mea ʻai, a hoʻokomo i loko o ka, ka hale hoʻāhu no ka wā wī, no ka wā e hiki mai ana. E hoʻolohe kākou, e hoʻomākaukau kākou. ʻO ia ka manaʻo. Io. A ma luna aʻe paha o ia manaʻo āu i hāpai aku nei, a kēia mea no nā lā hope nei, ʻo ka hahai i ke kāula kāna ʻōlelo e like me kāu i e noi mai ana ma luna nei, a ʻo ka li, i loko nō o ka liʻiliʻi paha, i ka nui i hoʻāhu ʻia, i ka liʻiliʻi i loaʻa, ua hiki i ke Akua ke hoʻonui mai. He aha lā ia? Ko kākou kalena, ka loaʻa ma ka hale, ka manawa paha, ka hola o ka lā i mea e kō ai ka hana, a inā kākou e hoʻāʻo ana e hana, hahai i ke ka ka ʻōlelo a ke kāula a huli piha i ke Akua, nāna nō e hoʻonui mai i ka loaʻa kā kākou e hāʻawi lilo ana. Pololei. Akā, ka wā a kākou e māhele aku ai, hoʻomāhuahua ʻia aʻe ka loaʻa. Hoʻomaopopo au i kekahi kupuna i lawe mai iaʻu i Kohala i kona wahi loʻi. A hoʻopiha nō hoʻi māua i kekahi ʻeke kope i kalo. Hele nō hoʻi māua i kahawai a hoʻomaʻemaʻe i ke kalo, hoʻomākaukau ke kalo a hoʻi i ka home i Kona. A hāʻawi mai ʻo ia iaʻu mau pauna. I kuʻu manaʻo ka ʻeke holoʻokoʻa, 50 a ʻoi pauna e. A ʻōlelo aku wau, ah, ʻanakala, ʻata, pehea, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā mākou ke ʻai kēia, ʻaʻole pilikia, mahele aku, hāʻawi aku iā kai, kekahi. No laila, ka lā hou aʻe, ʻo ia hoʻi ka lā pule. No laila, hele aku wau i ka ka hale pule a lawe wau i ka ʻeke i piha me ke kalo. A pau ka, pau ka pule, hāʻawi aku wau i nā hoahānau. Oh, mea mai ka poʻe Tonga, ʻAuē, ʻaʻole mākou i ʻike ka, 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 ke kalo nui e like me kēia i ka wā a mākou e noho ana e ma Tonga. ʻAuē, nani kēia kalo e paʻa nei ma ko mākou lima, mahalo a nui. Hāʻawi aku wau i ka poʻe Tonga, hāʻawi aku wau i ka poʻe Hawaiʻi. A me he mea lā, ʻo Kanakaloka wau, ua piha hauʻoli kuʻu ʻōpū, ʻaʻole naʻe au i ʻai, eh? ʻO ka hāʻawi wale nō, ka mahele aku wale iā lākou ka mea i hoʻohauʻoli mai i kuʻu naʻau a kuʻu ʻōpū. Hoʻi wau i ka home me ka hauʻoli, eh? No laila, i kuʻu manaʻo, e hoʻomākaukau kākou no ka mea, ka wā e hāʻawi aku ai i ka poʻe, mahele aku ai i ka mea loaʻa, inā liʻiliʻi, inā nui, ʻaʻole nānā ʻia ka, akā ʻo ka mea nui ka hāʻawi ʻana e. A i ka wā e hāʻawi aku ai, e piha, hoʻopiha ana ke Akua i ko kākou naʻau me ka hauʻoli, me ke ohaoha, no ka mea, Ua mālama nō hoʻi mākou i nā poʻe nele, nā nā poʻe ʻilihune, nā poʻe home ʻole. A, a ʻo kēia ka wā a piha, piha ʻū i nā mea like ʻole. ʻAe, akā ʻo ka meaʻai mehana, ʻo ka meaʻai a A ma ka mākaukau kahi e noho ai ke kanaka a ʻai pū, ʻo ia ka wā e, e, e hoʻi hou ai i ka manaʻo e mālama i nā kānaka nui a me nā kānaka, kanaka iki. No laila, eia ka haʻawina ma loko o ka inoa o ka Haku aloha ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono ka nani o kāu mau moʻolelo kekahi a i hōʻike mai ai ka nani o ka ma hoʻomahele aku i kā kākou nani. A no laila, nani ke Akua. A no laila, makemake e pani ʻia kēia hālāwai me ka pule a na ʻoe e pule. E ke Akua mana loa, ma nā lani kiʻekiʻe, e hoʻāno ʻia kou inoa, kou inoa aloha. Mahalo i kou nani ma ka haʻawina i hoʻi i hōʻike mai ai. Mahalo nui i ka ʻUhane Hemolele i i um, noho iki mai ai ma kēia hālāwai, i noho ai i hiki ke hoʻomālamalama ʻia ka nani o ka moʻolelo a, a me nā nā haʻawina i loaʻa i ma o kēia moʻolelo o ka wahine kāne make. Mahalo iā Lono me Kaipolani uh, no ka hōʻike manaʻo. Uh, mahalo nui i uh, ko mākou ʻohana uh, a me nā hoa a e ʻoluʻolu e ke Akua e uh, hoʻomau i ke kiaʻi ʻana mai iā mākou i kēia lā Sābati hiki ke hoʻomau aku i ka hoʻomana aku iā ʻoe. Um, a ʻo kēia ko, ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, mahalo nui e nā hoa. Hui hou kākou. Oh.